Nawr mae pawb yn hoffi partis adeg yn y Dolig, ond dyw pawb ddim yn hoffi paratoi. Wel, mae gen i syniadau am canapés reit effeithiol a rhwydd i wneud ar Dolig Dudley. Ond dwi wedi bod yn chwilio am ychydig o syniadau eraill yn yr archif. Yw damaid i aros pryd? Nôl yng nghartre newydd Siamain, a mwy o goginio, canapés y tro yma. Mae gennym ni rhyw 4 neu 5 orau gwahanol i ti. Oh gosh. Cam cyntaf yw'r bellinis yma. Beth cyntaf ni mae'n wneud yw paratoi'r cig sy'n mynd i fynd ar ben y bellinis. Selio'r cig oen a'i goginio hyd nes yn binc. Yna i sleisio i weini gyda pipur coch, saws mintis a phipur melyn. Symud mlaen i'r nesaf, mae hwn bach yn haws i fynd i gwir. Pelen o gaws mozzarella, tomato sych a deilen basil. Ho, rwydd. Un bach hawdd arall ydy rolio puff pastry yn denau a'i dorri'n sgwario gofalus. Creu rych gyda cyllell, a'i lenwi gyda ciwiar neu dwrci, saws lligeiron a caws meddal. Wel, oedd hwnna ddim yn rhy anodd, dwi'n meddwl. Oh, rwy'n credu. Ti'n meddwl? Ddim eisiau chi mynd, paidiwch yn mynd. Na, mae popeth o'r flan di. Sdim eisiau ti wneud lot, just dilyn be nes i. Oh gosh. Dyna fe. Right, ydy'r pan yn barod. Ffordd i lawr. A nesaf. O, da iawn. Dyna fe. Right, peth rwy ddim yn edrych ymlaen at wneud nawr. So wedi anghofio y pastry. O, dwi ddim yn wneud hwn fel arfer. Cer o ma. Ond un peth sy'n sicr mae hwyl i gael gyda Siamain yn ei chegin. A fyna mae fod. Yn anodd i cadw y siop ond fe. Ac os ych chi'n cael trafferth gyda'r siap, gnewch fel mae Siamain yn ei wneud. Achos dwi ddim yn siop iawn, nhw'n mynd i cael gwared yr ochr. Hanner. Dyna gloch fi nawr. Gosh, bydd rhaid i fi symud nawr. Right, rhaid. O, na. O, rwy wedi ngofio rhoi mewn i'r peth yna. O, os dim os, mae un yn gallu bod yn wahanol. Cig. Yr anghofio Siamain, maen nhw'n edrych yn dda. Right, mae'n... O, gosh, well mi fynd. Fi paratoi am heno. O, dyma chi, Nadolig Llawen. Iawn, un i chi. A gwyn i chi hefyd. Diolch. Iawn. Nadolig cynta i ti, Siamain. Sydd oren. O, chi'n geri. O, na Jane. Sean Corn yn fod yn dod heibio. O, Janie. Nadolig Llawen. Ti'n edrych mlaen at y bwyd? O, surprise, mae rhaid i fi fynd i orffen y band nawr, oce? So, sorry, mae rhaid i fi fynd. O, Dudley? Ie. Pawb wedi cyrraedd nawr, maen nhw wedi erfyd y gwyn a popeth maen nhw'n aros am bwyd. Gwna. Rwy'n wir yn nerfus nawr. Paid o fod yn nerfus. Mae'r prif gwrs yn barod. Canapés bron yn bod yn barod. Peth gorau i wneud mewn o'r gyfwl. Llwng bach. Wyt yn well yn barod. Nawr e. Right. Gorffen y stwff twym sy'n eisiau gwneud nawr. So, be mae'n eisiau gwneud? Rhoi dan bach o pipur coch ar bob un i'r ein. Rhoi nhw yn y ffwrn am ryw funud, jyst i gynesu trwyddo. Cig oen ar ei benne, bach o dressing, pipur melyn. Right. A wedyn bydd popeth yn barod. Just watch it y fysydd nawr. Ie, fydde. Paid o fysu gormod. O, diolch. Yes, dim angen poeni Siamain, ti di wneud yn arbennig o dda. Dyna fe. Oops. Un arall i'r ci. Mae'r ci yn lwcus heno. Right. Oes dim diplom. Wel, na ni ferched. Falle parti Dolig cyntaf chi, ond hefyd yn parti housewarming. Gwedwch wrth ei nawr, siwr berson yw Siamain? Mae Siamain yn hapus. Wastad yn chwerthin, wastad yn gwen. Yn dwi. A wastad y stori i weid.
A wedi cymryd tipyn o brosiect ma'n o'r tîm, mae'n dianfer. Mae wedi bod yn dipyn o brosiect i fi, a dipyn o ben tost i'n credu. Ers i ni nabod Mae'r tŷ wedi cymryd amser i fi, ond mae'n bleser i fod fan hyn o nawr i ddathlu gyda hi, bod hi wedi cyrraedd y tŷ ac yn byw yma o'r diwedd yn gred. Tipyn o goc? Wel, dawel fach, yn credu. Dwi'n meddwl yn gweud, mae'r profi yn y blasu, gewch chi weld os ni'n Reit, Siamain. Ti'n barod? Ydw. Reit, cedi ar hynna. Right. Reit. Gys fi fynd ar ein hynny? Ie, gwna. Reit, bant o ti. Balance yn act, na. O, i star o'n Ie. Y canapés amrywiol yn barod ac yn edrych yn gret. Cofiwch gwylio Dolig Dudley nos Fercher y 45 o Ragfyr am 9 o'r gloch ar S4C ag S4C Click.